Tolışə xəlq dınyo ən sərvətinə sərzəminon qıləyədə jiyedən. Tolışıstani Kaspə diyo cənub-ğərb de nat iyən qazi mənbon purin. Əmma həğiğətədə ın xəlq ısət bə bevəcə vəziyyətədə jiyedə. Tolışə zıvon qin bedə, mədəni aktiviston dəstgir bən. Millət koy qorə ıştə vətəniku bə Ursiyə iyən çı dınyo co keşvəron miqrasiya karde məcbur mandedən. Boku hukuməti bə tolışə xəlqi vəynə bardə siyasəti məqsəd ıme ki, tolışi nəsıl assimilyasiya bıbu və Tolışıstan çı ğəddarə dışmeni otəşədə bısuto. Avropa, Ursiyət, Amerika İbə Ştaton iyən çı dınyo co keşvəronədə jiyə tolışə aktiviston de cənab Boris Talşinski rəhbəriyəti ıştə inə vətəni mudafiə kardeyro bə səpo əşteydən. Səlam, əzizə tamşoəkon. Har vaxtiyon xəy bıbu. Almaniyədə fəaliyyət kardə Tolış International TV kanalədə de şımə qəp jəydəm. Bıvə kardedəm dınyo ha vırədə ki jiyedən bo, hejo səlamət iyən səbarz bıbənən. Dəvardə həftədə şohid bim ki, çoknə çəmə YouTube kanali və çəmə Instagram səhifədə abunə biyon və bəmə dəstəkiyon doyone. Ve təşəkkur, əzizə duston və xosə tamşoəkon. Xıdo ovand bıdə. Imruj Tolış Muğan Muxtar Respublika prezident Boris Talşinski çı Almaniyəku boştə xəlqi ıştə oxminə fəaliyyətonku xəbəon doydə. Dəvət kardedəm dəmə həmro bımandən və tamşo bıkənən. Dırod bə şımə xosə tolışon, dırod bə şımə xosə Talış International televiziya tamşokəson, şımə har vaxton xəy bıbu. Umri az pidəme ki, de şımə çı tolışi umumi siyasi və sosial vəziyyəti barədə qəp bıjənəmon. Oxminə vaxtonədə tolışi jimonədə kom hadison bən, çiko bən, çiç karde zınəmone, i çiç karde piyedəmone. Ve təəssüf votdəm ki, veyən çəmə tolışi siyasi ya sosial jimonədə bə nav şə zınənimon, çımiyən ıştə səbəbon hestin. Şımə zındon ki, çan vaxte hejo çımi barədə əmə ıştə mubarizə dəvom kardəmon ki, çı Azərbaycani kişvərədə, hansı ki çəmə rişə vətəne, tolışi məholədə, çəmə sosial jimoni vəziyyət veyən çok ni, i siyasi vəziyyətən çəysən betəre. Ve təəssüf ki, az bəpe ımoni botım, çoko əmə bə har vırə ıştə sədo bekardəmon, bəyanoton doydəmon, muraciəton kardəmon, xəşmınət kardəmon, votdəmon ki, çəmə məholədə vəziyyəti ve xərob be qorış cəmaət həmə bə kovrəsə kuç kardə. Bəzinon bə Boku ətrof, bə Binə, bə co vıron kuç kardən, bəziyon vitedən çı məholiku şedən bə co qılə kişvəron ki, ıştə harujnə hardə puli ğəzənc karde bıznın. Tolışi məholədə investisiya bedəni, tolışi məholədə ko vıron okardənin. İ çımikusən əlavə bə tolışon, yəni siyasi cəhətoən ve təzyiqon hestin, imkan doydənin ki, tolışon normal ıştə zıvonədə təlim bıstənın, tolışon ıştə zıvonədə komsə fərhəngi kon bıkən, tolışon ıştə tarixi, ıştə fərhəngi bıznın, omitin. Əslində ımoni həmə bəpe Azərbaycan hukumət bənə tolışon rişəynə xalqi dərsliyon vadəy, bo əvon şərait duzə kəy ki, ımoni bıkəmon. Ancaq, əlbəttə ki, Azərbaycan hukumət ımi kardəni, Çəmə tolışonən ımi kardeyədə de yolə təzyiqon dinbədim mandən. Yəni ki, çımiyən sübut lozim ni, yəni ki, sübut şımə həmmə zındon, çoko ımrujonədə İqbal Əbilovjon bo tolışi tarixi, fərhəngi omute qorış, nıvışte qorış, qətconi 18 sorjon koy doy. Ya de tolışi siyasəti məşğul bə Zahirəddin İbrahimovjon çoko çı Rusiyə hukumətiku dızdiye varce bə Boku, ısət əv dılətonədə. Ya ço sor çımi bənav çoko Fəxrəddin Abbaszadəjon həm de siyasəti, həm de tolışi tarixi, fərhəngi məşğul bə odəmjon, əvjonən çı Rusiyəku varde, kıştəjone, yəni türmədə. Yənən de tolışi koy zıvoni məşğul bə kəs Novruzəli Məmmədovi, yəni şımə zındon. Əğlən çı tolışi aktiviston hansı ki hestin, əvonən əlbəttə ki qətə bedən, əvonən, əvoniyən təzyiq nişon doydən, çı Azərbaycanədə əsasən jibon kardə ve tolışon təzyiqi jiyo mandən, əvon ıştə qəve okarde, ıştə fiki vote zındənin. Əgər, məsəl üçün, ımrujnə rujədə, məsəl üçün, çı tolışi əgər sosial jimoni barədə qəp bıjənəmonsə, çəmə infrastruktura barədə qəp bıjənəmonsə, təqribən dı ruj bənav har vədə sosial şəbəkəonədə, mediadə har vədəjon paybaxş kardə ki, çı Azərbaycani prezidenti 1 milyonış pul co kardə bo Tolışədə komsə vəyo ron duz karde. İminci, əmə jıqo bıvotəmon ki, qıləy normalni korpu duz karde уже bə 1 milyon omedə. Dıminciyən, əyən çı Azərbaycani prezidenti, məsəl üçün, bənə ancəx bə qıləy hoteli Türkiyə vırədə boştə kinon 1 milyard pul co kardəbusə, axı bo ənədə tolışi xəlqi və ənədə tolışi milləti ya ənədə tolışi regioni boçi axı 1 milyon əv fik kardə ki, ım vəs kardə ki, çisə karde lozime. Yəni ki, jıqo fakton hestin, əlbəttə ki, həmən ki dıminci tərəfən əyən bəşmə nəzə bırosnım ki, ım əvni ki, hejo hukmən, məsəl üçün, 1 milyon boşe, bəşe, bərəse bə məqsədi. Ə 1 milyoniku ha peqəte-peqəte oxoyədən bəşe bə tolışi bərəse maksimal 100 000, çə 100 000-ən əçəy vırədə hejo hardə kəson bəhan, i vəyoən hiçi əvonni. Yəni ki, ımrujnə sohbət çımi barədə jıqoye. İkən çəmə kardə kon barədə qəpon bıbəmon. Deməli, əmə çoko vəz vote, deməli, de dınyo har vırə təşkilaton əmə i vırədə ko kardəmon, əmə muraciəton, qəpon bardəmon diyəvon, əmə cəhd kardəmon ki, ıştə milləti həxi çikosə ım rejimiku bıstənəmon. Bə qorışən iminci bəpe əməni bənə qıləy milləti har vırədə bıznın, əmə bənə rişəynə xəlqi bıznın, i bıznın ki, əmə hestimon, əmə boştə tale, boştə jimoni mubarizədəmon. Yəni ki, ki boştə jimoni mubarizə bardənıbusə, bəyən hiç ki doydəni. Yəni ki, çı qıləy primitiv, qıləy sıxanən hesti, votdən ki, bə nıbəmə əğıli məmə doydənin. Bıbaxşən mıni bo sıxanon qorış. Yəni ki, ımən jıqoye. Bo xəlq ki, əgər ıştə qəvi okardənıbusə, ıştə mubarizə bardənıbusə, əv ıştə həxi hiç vaxt səy əzıni. Bə qorışən, əlbəttə ki, əmə ımruədə bəpe ıştə mubarizə dəvom bıkəmon, əmə ımruədə ıştə zu bıhaştəmon, ıştə xarcon bıkəmon ki, dınyo əməni bıməse, bıznın ki, əmə hestimon, rədi əmə ıştə həxi bəpe bəştə dast peqətəmon, ıştə idarə etmə sistemi bəştə dast peqətəmon. Əmə, yəni Azərbaycan hukumət çiç nıkənsə, çənədə cəhd nıkənsə, əmə çoko çəmə vaxtədə ıştə kişvəron bən, çı biqə tarixiku Tolışə xanəti bə, 19-minci sorədə çoko Muğan Respublika bə, tolışon i vırədə, çəy peştə 93-minci sorədə, ısətən əmə muhacirətədə çəmə muxtariyyət heste, ancaq ımi hukmən əmə bə jimon bəvəmon ıştə sərzəminədə, ıştə vətənədə. Hukmən bəştə dast bəvəmon. Yəni ki, çımi ki rəddi heste, çanədən Azərbaycani hukumət cəhd nıkosə çəmə navi bıqəte, ımi karde əzıni ni. Repressiyon bə çəmə hestin, həlbəttə ki, əmə vindəmon, ımi sübut lazım ni, ım qıləy bənə aksioma bə ımrujnə ruji bə tolışi əks bə repressiyon. İ vey təəssüf votdəm ki, ım repressiyon bənavən bən, hejo 36, 36-minci soronədən, 38-minci soronədən ə repressiyon bən. Yəni ki, ımon ıştə, çı votdən, jəqo siyasəti bə çəmə əks, bə çəmə milləti əks, hejoən çan soroni kardən i ımiyən dəvom kardejon piyedə. İminci əve ki, əvon kardejon piyedə, dıminciyən əve ki, əmə çiç kardemon piyedə. Əgər əmə ıştə deştə nomi jimon kardemon piyedəsə ki, əmənən bəpe bımi əks mubarizə bıbəmon, ıştə milləti bənə qıləy milləti bıhaştəmon. Həlbəttə ki, çəmə dılədən vey satkınon, xəynon hestin, hansı ki, bə Azərbaycan hukuməti ko kardən, bo komsə puli qoruş ıştəni həvati hozın, jıqo odəmonən vey təəssüf votdəm ki, hestin. Ancaq jəqo odəmon dınyo har vırədə hestin, yəni ki, bəvonən kenəsə ıştə cəzo bəsten, bəştə kardə hərəkəton qoruş. Çımi rədi heste. Jıqoy, deməli, çiko az votime ki, əmə ıştə zu əhaşnimon ki, kisə de zu əməniyən bənə, yəni ov bıkə, ıştə arədə bekə, bənə co qılə milləton, yəni tamam, tamam ni bıkə. Bomi qoruşən az həlbəttə ki, həmmə tolışonku rico kardəm, həmmə tolışon banq kardəm. Şımə ıştə tolışəti dəvom bıkən, şımə ıştə rişə zıvonədə qəp bıjənən, şımə bıznən ki, şımə vətən, şımə basbə vırə, şımə oxonə, çiko voton, kən hejo bəpe çəmə ıştən vətən bıbu. Yəni ki, vindon ki, çəmə dastiku ımi peqətdən, ancaq bomi əmə boştə bəpe ıştə zu bıdəmon. Həlbəttə ki, çəməku çokə xəbonən hestin. Im çokə xəbonən əve ki, çı İqbali çan vaxt əziyyət kəşə nıvıştə kitobon, yəni dınyo arxivonku tolışi barədə axtar karde, otor-otor karde, pəydo kardə dınyo alimon nıvıştə məqalon, əvonış həmə bə i vırə qırdə kardə, bə çap vığandə be. Məsələn, Almaniyədə ım kitob çapiku beşə. İ bə dınyo har vırə, bə har qılə əsasinə kitobxonon ım paybaxş bə. Imən əve ki, yəni dınyo akademik səviyyədə dınyo alimon tolışi barədə məlumat bəsten. Imən vəs kardə ki, tolışi har vırədə bıznın, i tolışi çoko rişəynə xəlq be, çəmə kultura, çəmə tarixi barədə, çəmə fonetika, çəmə qəpon barədə dınyo har vırə bıznın. Im ve, ve qıləy barzə səviyyədə bə qıləy koye. Şımə zındon ki, İqbal Boli qətəy peştə, уже dıminci kərəye ki, əçəy sədo çı dınyo har vırəku omedə. İminci kərə çı İtaliyədə əçəy filmış, hansı ki kəşə be, iminci vırəş qəte, ısətən ım kitobi bə har vırə beşe, əlbəttə ki, ım qıləy ve yolə barzə səviyyədə, qıləy çokə bo tolışon nomi ve, ve qıləy barzə səviyyədə qıləy ko be. Ha, bə qorəşən ısət çəmə tolışon bəpe bıməsin ki, Azərbaycan hukumət boçi İqbal Boliş dastgir kardə. Boçi Azərbaycan hukumət bəy şərış ğandə, böhtanış ğandə, əvış bə dılə dənıme. Yəni Azərbaycan hukumət piyedəjni ki, tolışon tarixi, kultura, mədəniyyəti barədə, fərhəngi barədə, tolışon etnoqrafiya barədə, tolışon nişanə xalq be barədə dınyo bızını. Əvon bə qorəş əməni tam məhv karde, tam of karde ıştə dılədə piyədə ki, nəticədən ısət əmə həmmə zındəmon ki, əgər 100 sor çımi bənav çı Rusiya imperiya nıvıştə siyahiyədə əmə təqribən 90 həzo ya 100 həzo bimonsə, ısət əmə 100 sor dəvardə həmmə millət 10 kərə ve bə, ancəx əmə boçisə 40 həzo bəmon Azərbaycani hukuməti dılədə. Yəni ki, ın problemon hestin. Ha. Im, əlbəttə ki, çəy peştə çı İqbali, məsəl üçün, az zındəm ki, çı dınyo İBMA təşkilatonku bə Azərbaycan hukuməti məktub vığande, tələb karde ki, İqbali əvon vadən, çəy peştə çı Avropa parlamentiku çəy sədo omedə çəğın. Yəni ki, ımoni həmməyən kardən, ancəx az jıqo bəsədəşim ki, diktator rejim ıştə ancəx votəy kardə, əv jıqo zındə ki, əv korole, əv həmişə ıştə hukumətədə bəndine, de ki çiko piyedəje jəqo rəftar bəkə. Əlbəttə ki, ım əbıni, rədi əçəyən cəzo bome, ımi əmə deştə çəşi bəvindemon. İ bəvədə əmənən diyə bəkəmon ki, çiko, çanədə pulon dızdiyə bən, çanədə bə Azərbaycani sərvəton, bə Azərbaycani milləti çanədə ziyan qıniyə, əvən bəpe əçəy cəvobi bıdə. Yəni ki, ım qıləy jıqoye. Dıminci çokə xəbən əve ki, çəmə tolışon, Avropada bə tolışon hüquqi təşkilaton sayt obe, ısət əmə paybaxş karde, şımə ımiyən dəşe vinde bəzniyon, və yo əlbəttə ki, sayt itkən, ısət hələ ki inqilisi zıvonədə, co qılə zıvonən bomen, ımən əve ki, yəni ki, bə dınyo har vırə ıştə vanqi bekarde, şımə zındon ki, dınyo har vırədə əsasən inqilis zıvoni şedə. Dınyo har vırə ıştə vanqi bekarde, i vote ki, əmənən hestimon, əmə jimonədəmon, i əmə bəjiyemon. Imi Azərbaycan hukumət piyedəje ya piyedəjni, ım əçəy şəxsi koye. Yəni ki, ım söhbəton əlbəttə ki, bəben, de Xıdo koməki əmə ıştə həxon bəstemon, əvon bıpiyojon, nıpiyojonsə. Əmə çı Azərbaycani rişəynə xəlqimon, çəmə həxe ıştə rişə vətənədə jimon karde, çəmə həxe ki, bənə insoni normal qıləy jimoni bıjiyəmon. Ancəx ve təəssüf votem, çoko itkə bənam vote ki, Azərbaycan hukumət piyedəjni, əməni ancəx of karde, məhv karde, jıqoş kardə ki, həmmə çəğın bıvitin, hiçi vəyo nımande, ə zəminonən çiç heste, əvoniyən dastgir bıkə, peqəte boştə, i vote ki, ha, yəni ki, tolışon nin, ımən əve ki, yəni ki, ım siyasi qıləy xode, tolışon qədə-qədə ıştə yodo bekən ki, əvon tolışin, i tolışon yodo bekən ki, çəvon vətən heste. İ əvon ıştə vətəniku mubarizə bıbən. Yəni ki, əsas söhbət ım şeydə. Bə qorəşən bə tolışon hejo sə dənoydən ki, şımə vətən bandi Qarabağe, şımə vətən, çı bızınım, əvrəy, ımrəy, har kəsi ıştə vətən heste. Çəmənən vətən iminci vırədə tolışe. Bəpe əmə ıştə vətəni uğrədə mubarizə bıbəmon. Əmə piyedəmon ki, ıştə vətənədə jimon bıkəmon. Boçi əmə bəpe iyo vəyo bışəmon, ko vırədəsə, dıminci ya seminci sort bıbəmon. Iştə vətənədə hejo iminci sort bıbəmon, yəni высший sort bıbəmon. Ha, ijən çı Rusiya-Azərbaycani munasibəti barədə i kə qəpon bıbəmon, ısə toxminə vaxtonədə şımə həmə zındon ki, vəziyyət gərgine, siyasi rejim de Azərbaycani Rusiya arədə, ancəx hiyo Azərbaycan bə ğələm jıqo doydə ki, bə azərbaycaniyon qarşi çı Rusiyədə repressiya heste. Halbuki Azərbaycan, çəmə alim İqbal Əbilov, hansı ki hələ az ladım vote türmədə nışte-nışte, həm İtaliyədə, həm ısətə çəy kitob beşe, yəni ki, ə barzə səviyyədə qıləy alimjon qətə, dastgirjon kardə, ımi əmə tolışon barədə, repressiya barədə qəp jəyədə, əvon votdən ki, ne, bə tolışon əks repressiya niye, şımə du votdon, əv kriminale, ıştənən ıştə troll komandon dənoydən bə kovrədəsə çiçə nıvışte lozim busə, bə tolışon əks mövqe qəte. Ancəx Rusiyədə hansı ki de çəşi vindəmon, yəni de çəşi vindəmon ki, ım odəmon kriminalin, ım odəmon pulon dızdedənin, naloqon doydənin, əvoni qəte piyedə, yəni ki, votdən ki, bə Azərbaycanon qarşi repressiya bedə. Ancəx az nıvindime ki, ısət bı saat Rusiya hukumət komsə Azərbaycani alimi, məsəl üçün, çı Azərbaycani zıvoni barədə, məsəl üçün, komsə məqalə nıvıştə ya kitob nıvıştə, əyjon dastgir kardə, ne. Və yo həqiqətən də əmə de çəşi vindəmon ki, ım subute, har vırədə heste, de kriminali məşğul bə odəmon, yəni ki, qətedə ıştənən ıştə vətəndaşon. Ən paradoksən əve ki, Azərbaycani muxalifət hansı ki həmişə bə Azərbaycani korrupsiya əks ıştə mövqe qətedə, bə kriminali ıştə əks mövqe qətedə, əvən de Azərbaycani hukuməti çəvonən sıxanon bə iyəndı səpe heşedən, ımrujnə rujənə həlbətə ki şımə vindine, məsone ki çiko çı Azərbaycani, çiko ıştəni ana muxalifət votdən, əçəy lider votşe ki, bə Azərbaycanon qarşi Rusiyədə repressiya şedə. Ancəx az çəy qəviku nıməsəme ki, əv i kərə boto ki, bə tolışon əks repressiya şedə. Bə qorış ımi muğayisə karde əbıni. Tolış de Azərbaycanədə de kriminaliteti məşğul bəni. Tolış çı Azərbaycani büdcəş dızdiyəni. Tolış elmi səviyyədə, akademik səviyyədə kitobon nıvıştə. Çənnədə çəmə odəmon, bə çəmə tolışon əks repressiyon bən. Har qılə nomi bıqətəmon. Novruzəli Məmmədov bıbu, Fəxrəddin Abbasov bıbu, bıbu İqbal Əbilov. Imon alimonin, ımon kitobon nıvıştən, ımon çı xəlqi, milləti tarixi, mədəniyyəti nıvıştən. Im repressiyaye, ım repressiya bəştə qəv varde zındənin, ancəx muğayisə kardən ki, komsə kriminalon kovrədəşon qətəde, ım bə çəvon əks, bə milləti əks quya ki repressiyade, halbuki əmə əla har şey zındəmon ki, ım imeni avtoritar rejimi, yəni ki, kovrədəsə komsə pulonış qin kardə. Yəni ki, əgər polyakonku səhv kardənimsə, jəqo qılə məsələ heste, əgər tı zındənıbışku söhbət çiçiku şedə, deməli, bəyo puli söhbət heste. Isət ımən ıştə puli dardi qorış keşvərış bə iyəndı jə. Çımiyən oxo bobe. Yəni ki, prinsipən, hələ təqribən i sor bənav, yəni jıqo əmə diaqnozımon noə be ki, jıqo bəbe, jıqoən proqnoz, jıqo votəm, diaqnoz, proqnozım doə be ki, yəni ki, hələ ki pillonku sape beşedə, oxoyədən bə pillo axın dəşə peştə, çəğın quli bəbe bə sarı. Isət ucə ə söhbət omedə rəsedə. Əmənən çı Rusiya-Azərbaycani munasibətiku bəpe boştə xəy istifadə kon. Yəni ki, dınyo har vırədə jıqoye. Yəni ki, az votənim ki, bəpe, məsəl üçün, milləti, yəni xalq, ım co söhbəte. Ancəx ım dızdə, jıqo botəmon, avtoritet rejim co söhbəte. Yəni ki, boçi dızd votdəm, bə qorış, məsəl üçün, çoko Ladin vote, bə ə yolə Liki rayoni roy 1 milyon manat pul xərc kardə, ancaq boştə dı qılə kinə qıləy hotel sə 1 milyard pul xərc kardə. Yəni ki, ım milyard kiye, ım kinon kovrədə ko kardən, de çi məşğulin ki, məsəl üçün, ımon 1 milyard pulşon qəzənc kardə, ısə boştə hotel səydən. Yəni ki, bə qorışən, yəni ki, ımi sübutən lazım ni, ım qıləy aksioma ki, yəni ki, dızdə hukumət. Jıqo, yəni ki, əmənən tolışon bəpe cəhd bıkəmon, ıştə vırə bıqətəmon, əmə ısət bı saat maksimum çımiku istifadə bıkəmon, əmənən ıştə çan vaxti ıştə mubarizə bardəmon, ıştə əmə həxi bərqərar kardemon piyedə, əmə piyedəmon ki, ıştə avtonomiya söhbəti həl bıkəmon, əmənən insonimon, əmənən çokə jimon karde piyedən, bə qorışən həmə tolışon bəpe de i yəndı dast bə dast bıdən, ım mubarizədə əmənən maksimum boştə xəy istifadə karde bıznəmon, əgər ımiyən karde nıznəmonsə, deməli, əmə bəmardemon, bəşemon. Ov bəbemon, bəşemon, hejo Azərbaycan hukumətən ımış piyedə. Hukumət ni, yəni ki, şımə zındon ki, söhbət iyo tək hukumətiku şedəni, hejo ım siyasi arenadə bə Azərbaycanədə şımə har ruj məsedon ki, əvon çoko bə tolışi əksin. Tolışi söhbət bə miyonə dəşencən, ozo qətedə həmməy xırtə. Sağ bıbən, təşəkkur kardəm bə şımə. Tolış International TV hurmətinə tamşoəkon. Şımə diqqəti qorə vey təşəkkur kardəm. Çı Tolış International TV YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, TikTok və Twitter platformonədə kanalon hestin. Pəydo karde iyən de əmə həmro be bəzneyon. Şımə nıvıştə har komment iyən har layk bo əməyro vey vacibe. To bə omə həftə. Xıdo hofiz.